Astigin sina porma. Pero the best na kusina. Kamang escuela se kita con persona que todo esfuerzo está en su trabajo. Que maskin mujer man le biologically ay puede que le hace maskin cosa pa. Ere si Angie Tutay o más conocido como si Gigi. 24 años a la edad y estaba desde Alicia Zamboanga, Sibugay. Y ahora, ele atavi siya itakusina un jutay eatery aquí na syudad. Temprano pa lang del aga, si Gigi está preparaya mga las cosas y taase caso el negosyo. Ang among sikreto, lami ang among pagkaon kay sakto sa timpla, mayong pagkaluto. Sukad-sukad wala pa nakareklamo diri sa mga pag-serve namo nga nindot, pagtrato namo sa ilaha og labo na sa among mga product nga sila mabilib. Verdad que sabroso el mga comida sila ta ofrece, donde si Gigi mismo el takusi y ta servi con ang mga customers. Pero sabe ba ustedes ka Mags kay si Gigi, no ay puede acabar su estudio. El vida según de suyo antes es bien difícil. Momento pa aquí este incidente que no puede gayod ele olvida. Problema na ko sa una, parang papa. Pusit. Patay. So, mga kuwan bitaw sana, mga silos-silos siya. Silos. So, giatngan mi sa dalan. Duha mi kuyog. 7 años pa ko ato. Pakilaya gaha ele tatrata el sumagapasada na vida. Kampo lang ko sa Ginoo. Matabangan niya akong problema. Yalega si el punto donde busca ele buena oportunidad. Quiere ele experiencia alivio na vida. Por eso ya endereza ele aquí na ciudad para buscar suerte. And with God's grace, ya puede ele trabajar como un tindera y un service crew na un restaurant antes. Además, el su experiencia y saber, amo también ele ayuda gayod con ele ahora para trabajar como un service crew y cook. Para conmigo si Gigi Bueno kasi pwede punele. Pwede kong iwan to sa kanya kahit buong araw. Kaya niya mag-entertain ng maraming tao. Pagkatapos friendly din siya. Mabilis kumilos. Okay lang man, butan man po siya. Tapos masaligan man po siya diri. Say gani siya lang isa diri diyan sa siyang amo. Kay naay appointment siya lang sa ligan diri makahandle man po siya sa mga customers. Sita man kwento también kita su sexualidad, cosa gahe ele puede hablar. Bisag ingunani ko, dili sakto ang isubay na akong adalan. Pero pareho ra ba? Bayo laki, tao lang gihapon. Responsable ko nga pagkatao. Maskin ansina ele, she is being loved by everyone que conoce con ele. Astig ko pero the best ko sa kusina. El historia de Gigi esta serví como un buen ejemplo para kanato todo. Que maskin cosa pa man el dificultad na vida, hindi kita debe perder esperanza. Que maskin simple lang el vida es tiene buen andanza. And speaking of that, conoce kita con un atleta que tadale pride na di aton syudad. Monton el ta admira. Buen atleta. Un estudiante el recientemente eleva honor y orgullo con el ciudad na punto de deporte o sport como el taekwondo, un martial art que origina para Korea. Este es un sport que tamadamira fighting techniques and self-discipline. Ahora ka Mags, ay conoce kita con Mary Christine Mulato, que un taekwondo player. Okay, so kaya tayo to? Hello, Mer. Okay lang. So, ta taekwondo to, diba? Actually, ba relation el pagiging astig dito yung porque taekwondo to? Dito, parang self-defense din. Then, hindi ina-underestimate yung pagkababae. El maga-entreno según en este clase de sport es un poquito de tormento, siendo necesita eto adopta magadisiplina na cuerpo. Pero para con Mary Christine, kaya lang, astig. Y hindi lang ese kumags. She is so blessed por causa scholar ele na un privado universidad hasta ahora por causa un taekwondo player ele. What are your achievements, Aura? Achievements ko po is yung bago yung sa collegiate, sa Pangasinan, bronze medal, and yung pinaka-latest din yung sa POC, sa PNG sa Manila. Cuando tu man decide na ansina dito yung hairstyle, ansina dito yung pananamit, I mean like, dol medyo boy ya gayod. Second year college po. Hindi naman kasi ganito ang itsura ko, hindi naman sasabihin na lalaki ako. Babae pa rin. After tuya kurta el pelo, kung sa changes na yan experience right after tuya kurta, like na-detail pa siya, but realize. Gusto ko ganito, ganyan. Pero sometimes din po, iniisip ko na may limitations din po ako. So, huli ka na yung family, siya rin ba ako sa niya pa sa before tiyak, pwede ka ka dancing. Opo, marami. Parang discourage ka, na kailangan ito yung ano, pananamit mo, babae ka pa rin. Pero ito lang talaga yung belief ko sa ngayon. Also, may plans ka pa rin na magkaroon ng family in the future? Opo. Okay. Pero, ano, sa ngayon, ini-enjoy ko muna yung pagiging ako, pagiging player ko. Kasi hindi naman to for lifetime. Anong belief mo sa life? Baka gusto mong i-share sa kamagsa. Kung sa first, nagkamali ka, sa first, hindi mo nagawa, ayos, try and try. Kasi wala naman magagawa kung hindi mo itatry ulit. Ikaw mo ang taekwondo player, kung sa el su refleksyon o mensahe que bien significante. Sundin lang yung anong gusto ng instructor, anong gusto ng coach. Then, hindi naman kasi nila ginagawa to para sa kanila. Ginagawa nila para sa'yo. So, pag sinabi nila, gawin mo. Gawin mo rin yung part mo kasi sila nagtuturo lang. Eh, hindi sila ang naglalaro. Ikaw ang naglalaro. So, ibig sabihin nun, kailangan help mo sarili mo para maging maayos ka. Para masabi mo, eto talaga yung meaning para sa akin. Ta para sa kamags kaya si Mary Christine S. Disciplinao, hard but soft-hearted person. Entonces, ella está dirigí como wake-up call, maskin ken etu ay puede to dale valor o meaning na dito yung vida, maskin cosa pa man el dito yung sexualidad. No hay según malo si maskin cosa pa el sexualidad kasi di ba importante dito pa kamags es alegre ustedes and provided lang que todo ta hace ustedes bueno también. Verdad ka, Mags. No debe kita dehar di aton diferensya para sanggal di aton mga ambisyon. But instead, take it as a challenge para pwede, di ba, signifikante kontribusyon aquí na sosyedad. I'm sure ka, Mags, kay mga naro kami ustedes si aprende en este episodio que puede ustedes sana de ustedes su vida. You're right ka, Mags. Gracias kayo kaya dale ustedes oportunidad conmigo para quedar parte con este programa. And I will really treasure it. Gracias también contigo, Mimi. Really had fun with you. Y más que quien ka, Mags, es tiene oportunidad para que le demos vida guest. Man post na el de ustedes photo plus a little bit of background about yourself. Man post lang sa facebook.com/magtv de asan este. Donde también puede ustedes man post mga ratings, suggestions, and comments. Para na mga miss episode, just log on www.r1tv.com.ph or you can visit youtube.com. And of course, thank you to Plates and Prints y también con Jasmine of Noor Abubakar Hair and Makeup Place. Hasta el siguiente domingo, ole mga kamags, Estel, este es número 1, estación del ABS-CBN TV3 y Estel, Mag TV, Piaton Este, Tacloban, Tatak Regional.